tujuan pembelajarannya yaitu yang pertama, melalui kegiatan membaca cerita nenek moyang, peserta yang mampu mengidentifikasi dan menjelaskan informasi dari tes tersebut. Dan yang kedua, kalian tahu membaca itu apa? Membaca mengeluarkan suara. Betul, hebat. Mengeluarkan suara itu suaranya yang jelas, kuat dan tepat. Jadi harus jelas apa yang ditulis sama yang diucapkan dan jelas ya. Ini gambar apa? Jadi orang yang sekarang tadi nanti di sini ada bacaannya. Kalian baca ini mau satu-satu ya, biar kalian paham. Oke. Dibuangkan lagi satu persatu dari kalian ke depan. Yang lain menyimak ya. Cepat ke langit saja. Misalnya luhurnya lebih jauh. Misalnya Pakistan, Tiongkok, Arab atau negara lainnya. Tidak jarang kita berjumpa dengan orang yang berjarak tempat baru mereka Sudah dibaca, sudah dipahami. Yang mana ibu bagi tebal di sini ada 5 soal. 5 soal evaluasi. Perintahnya yang diminta dalam soal ini berilah tanda B jika pernyataan sesuai dengan bacaan dan tanda S jika pertanyaan tersebut tidak sesuai dengan bacaan. Ini udah tahu semua berarti kan ya? Kalau belum kita dari komisa yang beda, kita tetap Indonesia. Tiap orang itu memiliki ilmu yang sama. Bacanya apa ya? Yang diucapkan. Yang